non lom ke viral pluk Emily bida sing leng lapen ke nili pen akheng no video viral dut aputhak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo laso video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ning ke hang pen laso chipa viral ji puge kali nili phan lasong bong nang ke to tum ke do jok ajoy ni lo lapen ke Emily sarta nili phan contact na call pen chitong nang pa joy ni nita mani hala sohut bang han ka chathan Peter tiso han ka chathan joy ni sinon ni la so akisung ke phunang lo ni jong si Peter tiso han la so kisung ala hai Emily pen message che text dong che call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phuphe de ji polo alam ma ke ni phan Peter tiso ta nang use lo ni phan physical bustanang dulo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako Guwahati nang pon pusita Emily long ke dami po huta Peter tiso sinang pon lo plus room hada ke enta Peter tiso si ke en lo ako ni phan physical tang klemrek lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi aku laso video enoi puna ke toy ta Peter tiso sinang ke toy lapen ke Peter tiso pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit update bang thek thi sita hedi laso pen aprang sini tu physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jirpi jirpo truben sini tu mi do relationship pu ane kanila lapen ke ni laso lam ka chithana join ni pensi alang ni phan nang hung bon na son chi chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi lapen to ni pine dorde phu phe pista hedi cho hangsta joy pi lapen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter tiso mobile si ni phanagi pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en vek ke Peter na ke pia phone pen sini ke en pi lapen ke Peter ni phanang toy te puason te ni dam ti de chipolo ni phan la hai latum se khinu akam na ke japo na son lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta eng lapen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne Guwahati puke ni ke non mane damot puta ni imboji la an lo latum si nang ke toy punang ko mar phan si pudak non amat ke la bage budam nang ko po Agustin sarsi Peter han toy tahai Peter na sini phan ke toy non la so Agustin ke komat lo Agustin Kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chip thek long pu ke complete lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu ka lilang sita ani si ke mani bank chithan o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa sta 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so paisa ban ke Peter tiso pen Agustin Kramsa kumara long pen lo ke ban ke Emily da singleng sar pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benai pi laki ahokalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hemsi a Peter tiso nang bisa se de la so Peter tiso poisa ke thon ke nineng tum ta do sita ni hem tum phan la hai lam chithan hai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana joy ni ma jo han ta la so lam chithan the pini piposi la so news long ke bang nang kop ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko an sta na pa viral lo plus ni photo sita ko an ni post lo la si ni lihin pen ke so ta pen pinren lo Peter tiso pen Agustin Kramsa han non mat alam cipa clear dak de pulote latum non mat phuta phunang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong ci pipo la pen ke Emily sarong ke toy vekta Peter tiso siang toy vek lo a funta Peter tiso siang kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen sini contact pen si sar si auto driver hanta chingki pen sini ke dam adin ke kola khetro athengno kola khetro pre kola kendro no ne la so thengno alanga hem long si chini
niki laan niki chini ni quarter lo si niki matha dap la dakta mate phara hem tong ni pilon ni pusi niki matha dap ni gat ta chini ni la pen hap pen bang det pen hadi video a mobile pitor lang chipilo pitor long si do pilo la det pen tani han physical lang claim pitlang physical lang claim det si ni tum ke dam ke rang ta pitor lang pon lo nang ke ban lo hotel ta pitor tiso si ke en lo nang ga bi bang bom hu ke abi sita hala su a video enam det pen ahut ajo amat ni han physical do room ke en le kaprek pusita ni han physical la claim det a physical lang ami thang room ka chada Agustin Kramsa that kachirap tu kwa thebang ke pitor tiso ni phanam than lora joini sini la that Agustin Kramsa kachirap dun do puning je daklo alam na ke la so 30 lakhs ke ban alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi la so hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni phan hili nang jong clock pen si ni phan la so video nang chibor I sita la so video ka abilo ni nang mehang pa bang plan sticker di ko a video sini send to Agustin Kramsa phan ke la son sini phanang pupe oh kalang ma puni ke adat ta ni pupe object so adat ta dande sita non ke ni pudam na ko roje ni phala anna pa viral lo ni phana ke pa viral lo son thot la an so se alang tum posto nai la an so se inside nai pusi ni Agustin Kramsa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimret no pinike jong si la so lam no naman pangsam se pinyang bong pinang bong pangsam se lote Agustin Kramsa pen pitor tisolam ke nilong du ulang nila aso se si viral ji la pen ke ni phan ko pingmanai pasu mate la tum no lamat la tum AI pen to kabunai thulune mate la an ma chini ne sita ni phan ke mathari mirdalin nang video ke pitor tisopen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita la tum arlo pen nili phan sta nang chu jordet lo la pen ke pinang anaru so tum hasta la son ni thana son thot ki pho son si hala tum han ta chujor pukon ni ki pudan ji puke la si Agustin Kramsa ta ki mi ubang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi ubang kali pu chini dak lo alam ban ki pipo se chini dak lo pothe ke ni phan physical ang do expensi ni phan emile bida singling lo na ke toy la pen ke video pusta enoi pu anta la tum se ke toya joini si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor tiso la pen Agustin Kramsa tum nang karjap dunan ye din si non la tum si ulta alam pathik thurong news ki pi la pen ke poster ke pa bon la son si na claim thurong ni phan ke ni inu dukwo sar ke plang jin ta hai sita ni inut man ijot duk gok sita ni ta ni man ijot do ni ta inut arusopi ni family do ni background do ni hem du gok ta hai ni family tum plang o ta hai la tum han man ijot ni si jor era ten sita la so man ijot ki jor din ke Agustin Kramsa pen pitor tiso si ni phan man na ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta na chu jor lo man ta na jor pilo la tum si so la pen Agustin Kramsa nang tum akimi chikrong la dinot nang tum akhak akimichi krong lata nang ninga lo ke hingno tatulo la pen ke non soar lo tum ha ni phana son thot man na ki jor la pen ni phana son thot ta ka chu jor kapre khan ki chu jor ji pu bangta ka chu jor tang kusita la hai bang ton no jok si inton te protest so tak pa nang li tum han non amat FIR pipensi nang li tum han arrest sita nang pipo go la pen arrest back nang ji ako rana tum sita Agustin Kramsa pen pitor tiso phanga ke mit ke hokri no nili mithai ke phuan da choklo kapre tum phona ni lo pusi nili hin pen ba ke je thang phon lo arlu so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusitami la hai na tu sta inton eto Agustin Kramsa pen pitor tiso non mat josi nin ke viral that a video nang tum chidilet le la pen ke rat tum hasta pa chidilet le la pen nang tum lam klar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusta chidanan popo joksi non ama la hai video a photos non ma pa chidilet le plot tangte rat along sita nili nang tum a videos pusita nang tum a character pista nili panan ko klipo panan kokpo alaman ke nili phan ke nang tum sem toy be nang tum sinili men pen poisa chobe la pen ke so aru tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor no la pen ke no namat
matu alat not chini bang link usta lahai video pen la join ni phana pasung det tahai la pen ke non ni Agustin ram sa pen pitor han la so estimate chipi det apot la so alam boy ka chipi join ni phana pasung ni han sta bor ita hai la pen ke ni han ni prans na armut det tahai ni family phan sta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran dam jui pusita ni phana pasung prote Agustin ram sa pen pitor tiso se atai chen vek nangji lake pitor tiso la pen Agustin ram sa no namat lahai a video pachidilet le pulote lake ni rat ahong jai nong staba na kokpo la pen ke pitor tiso pen Agustin ram sa ke lamkar chipi vek nangko chipi pe pulote nanglitum aphan kupi pilone alam pusta ni long do ko ano ni natum me hengno kam pusta natum do la pen ni phan sta nang klem vek alam potki natum han napaklang vek ji ake hai MLA bidasing leng aphan sta ni lihin pen tuning rilo non eprang ki mesenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hok lo non eprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son make lang no pen lang lira nang inut MLA man pen chipi pen do wet thak wet chingki wet le do ino ni nang itu phana jehang ike ni phan matu tabe na ke ther na ke hak putabe ni phan poisa pe na ke nam pustabe tangka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panje putabe ajattabe nili ningaro ni phanon koson ma kisung la so kisung pen ni koson si jok nang ni ma la pen ke ni phana pasung be aphan koson be sila tohan pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang li tu phanang chhang nang kok lo na che khan nang kok lo rat ang lo sita